O, a'hneiv aengx buangh mbuo mienh muoz camv oc. Yiem njiec naaiv mbuo dauh dauh Iu-Mienh dorn yie duqv lauh deix mv bungx yiem norm nduov wuov, mv bungx video faaux yiem norm YouTube naaiv, mv baac ih hnoi yie aengx oix gorngv deix waac caux mbuo mienh muoz. Nduov wuov jangx zuqc naaiv deix baengc mv caamx naaiv, maaih mv deix baengc camv nyei daaih nor zoux bun mbuo ziex fingx mienh, mv daan gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv, ziex fingx mienh naaic maaih gamh nziex nyei sic camv nyei daaih haeqv mbuo la'haic oc. Ih hnoi yie oix gorngv deix waac daaih tengx mbuo orn hnyouv taux mbuo fai tengx mbuo hnangv nor deix haih biaux, haih simv oc, simv deix baengc mbuo mv dungx huaang ndongc haaix. Yie gorngv deix daaih an jienv naaiv longc duqv zuqc nor mbuo lomh nzoih longc, longc mv zuqc nor tov zuiz mbuo mienh muoz. Yie ih hnoi yie daaih naaiv ndeic oc, daaih naaiv ndeic daaih, yie zoux naaiv nzioux mv deix nyiu naaiv, nyiu naaiv daaih, nzioux daaih nduov wuov njang hnoi yie mbuo guaih kuotv, guaih wuov ga'fei kuotv fai coffee kuotv wuov, mbuo mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv yie biaux daaih naaiv liuh bingx fai hnangv nor oc. Mv zeiz, mv baac yie gamh nziex taux gorngv deix baengc naaiv mbuo oix zuqc gamh nziex nyei, mbuo oix zuqc nduov wuov faix fim nyei, oix zuqc simv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv mbuox mbuo mv gamh nziex nyungc, mv zeiz. Aeqv, cuotv liuz yie mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Aeqv, mbuo oix zuqc nduov wuov simv, oix zuqc mbungh taux mv deix baengc nyei jauv nyei, mv baac mbuo mv zuqc gorngv gamh nziex, ba'laqc gamh nziex cung mingh bun mbuo nyei siang-haeqv taux mbuo ganh zungv haih nduov wuov maiv lamh dorngx kaux nyei nyungc. Aeqv, maaih deix naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh gauh hlo jiex naaiv deix baengc, gauh hlang jiex naaiv deix baengc, gauh henv jiex naaiv deix baengc nyei Tin-Hungh. Aeqv, mbuo gamh nziex taux mv deix jauv, baengc nyei jauv naaiv camv haic. Aeqv, mbuo ba'laqc gamh nziex cung mingh zoux bun mbuo ganh huaang daaih. Aeqv, yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yie kuinx mbuo, aeqv, mbuo mv zuqc ndongc naaic gamh nziex. Aeqv, mbuo oix zuqc mbungh gauh jienv jiex, mbuo oix zuqc mbungh ei jienv ninh mbuo hungh jaa njaaux nyei waac. Ninh mbuo nzaaux, heuc mbuo nzaaux buoz-zaux nzengc, fiou nzengc mbuo nyei sin zaangc fai biauv zong fai mingh haaix, buang jienv nzuqc baengx nor, mbuo ei jienv naaic zoux, nzutc baav naaic haih tengx duqv nyungc baav nyei. Aeqv, se gorngv zeiz Tin-Hungh bun daaih nyei sic nor, ndau wuov baamh mienh longc baamh mienh nyei eix zoux cuotv daaih nyei sic nor, ninh mbuo, mbuo haih tengx duqv mbuo nyungc baav nyei. Mv baac se gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic yiem wuov Ging-Sou gorngv, Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux maaih wuonh baengc la'haic nyei jauv wuov, se gorngv Tin-Hungh taux ziangh hoc Yesu oix daaih naaiv baamh gen, ndau wuov dorh ninh nyei mienh mingh caux ninh yiem tin-dorngh nyei guoqv wuov nyungc nor, aav lamh taux norm ziangh hoc nor, mv maaih haaix dauh longc haaix nyungc buang yaac mv jienv. Yie gorngv naaic orqc, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh laengz nyei waac ninh zoux taux ziangx. Aeqv, ninh mv haih haaix dauh zuqc haaix nyungc nor mv daaih zuqc aqv. Se gorngv meih ndau wuov Ging-Sou gorngv zuqc, meih horpc zuqc zuqc wuov nzuqc ndaauv nor mv daaih zuqc nzuqc ndaauv aqv. Horpc zuqc zuqc haaix nyungc meih daaih zuqc wuov nyungc aqv, meih mv haih biaux mv ndutv. Aeqv, ndau wuov, se gorngv baamh mienh zoux nyei sic nor, mbuo haih, Tin-Hungh haih bun za'eix mbuo. Tin-Hungh mv hitv ninh mbuo longc hungh jaa bun za'eix mbuo buang jienv nzuih. Naaiv ninh gorngv haih ndaix, haih maaih gan qiex mingh gauh camv jiex. Aeqv, mbuo ciuv fai hnopv fai nyei ziangh hoc, meih mv dungx ziau naaic hnopv cuotv. Liuz meih zorqv oix zuqc buang jienv nzuih, zorqv ndau wuov zeiv mbuo nyei mingh jeiv buoz nyei zeiv wuov buang jienv hnopv liuz dorh mingh an ganh dorngx mingh buov fai zoux mingh an ganh dorngx biopv jienv fai hnangv nor liuz mingh siou longx mingh. Nor ninh mv nangc, ninh mv haih jiex hnangv ei jienv hungh jaa zoux naaic deix sic. Se gorngv baamh mienh zoux cuotv daaih nyei haaix nyungc ga'naaiv, mbuo mangc mv buatc nyei ga'naaiv daaih hoic mbuo nyei, hoic mienh nyei maengc nor, mbuo hnangv nor zoux naaic ninh jienv. Hnangv se gorngv ndau wuov Tin-Hungh gorngv yiem wuov, Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou wuov da'24 zaang da'3 yiemc mingh wuov ninh gorngv taux mingh, ndau wuov, mbuo, ninh caux sai-gorx mbuo gorngv, gorngv taux mv deix baengc fai mv deix lungh ndiev mienh lunc mborqv domh jaax, zoux haaix nyungc ziex nyungc nyei, maaih deix dorngx ngorc hnaangx ndau dongz, ziex nyungc nyei mbuo diev mv hingh nor, aengx maaih jaav nyei waac douc waac nyei mienh cuotv. Se gorngv mv dongh mv deix sic naaiv ninh faanv jienv ninh cuotv jienv daaih nor, ninh bun mv deix wuonh baengc daaih ndaangc. Liuz nqa'haav ninh bun jienv mingh nor, mbuo gunv lungh ndiev mienh hnangv haaix nor dangv, hnangv nor zoux ninh yaac mv jiex. Yie sienx oc, yie sienx gorngv hnangv nor, hnangv nor zoux ninh yaac mv haih dingh, mv haih zorqv mv duqv ninh dingh, weic zuqc nduov wuov Tin-Hungh zoux nyei sic mv haih dingh. Ninh oix zoux taux ziangx mingh. Ninh zic duqv mbu'ziex, ninh dingc nyei waac mbu'ziex nor, ninh daaih zuqc mbuox wuov mingh. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei Iu-Mienh, yie gorngv deix mbuo, yie kuinx mbuo, mbuo sienx nyei yaac maaih, mv sienx nyei yaac hiuv duqv gorngv maaih. Mbuo sienx nyei yaac hiuv duqv gorngv maaih, mv baac mv hiuv duqv gorngv maaih camv fai zoqc. Sienx taux mv deix jauv nyanc ga'naaiv oc. Maaih deix naaic gorngv hopv ndie, hopv wuov ndau wuov. Yie haiz gorngv daaih hnangv mv baac mv zeiz nor, tov zuiz mbuo. Aeqv, za'gengh maaih nyungc nor za'gengh zeiz aqv. Maaih nyungc nor za'gengh buatc dingc nyei. Maaih nyungc nor ninh mbuo gorngv hopv wuov maaih deix siqv, maaih deix, yie mbuo gorngv heuc maaih deix korqv norm hnangv maaih deix nor, yie mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih mienh muoz-doic hiuv mv hiuv yiem ganh norm guoqv naaic. Maaih deix siqv daaih hopv, haih nqaeqv duqv deix baengc nor, nduov maaih deix naaic hopv gau, ba'laqc hopv camv cung nor, ziouc wuov sopv haic oc. Nyungc ga'naaiv naaic ninh wuom naaic sopv nyei, hopv guaix ninh ziouc wuov bungx baangx zungv bungx mv cuotv. Wuov gorngv daaih mbuo zungv haiz mv haih gorngv oc. Mv baac se gorngv dongh mbuo sienx naaic nor, mbuo se gorngv nduov wuov yietc dauh maaih yietc nyungc cuotv daaih naaic, se gorngv mbuo sienx nyei mv baac mbuo zoux naaic hnangv yie gorngv nor Tin-Hungh nyei sic nor, ninh mv haih heuc guaax. Se gorngv zeiz Tin-Hungh nyei, mv zeiz Tin-Hungh zoux nyei sic nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv dingc gorngv naaic zeiz fai mv zeiz, mbuo zoux naaic hoic zuqc mbuo ganh nyei sin. Zuqc baav naaic mbuo hopv camv cung mingh nyei, mbuo nyei sin zaangc naaiv ninh diev mv duqv, diev mv hingh. Ninh ziouc naaic aengx haih hoic mbuo nyei ga'sie la'haic yaac maaih nyei. Aeqv, maaih deix yaac mingh gorngv maaih dauh wuov fu'jueiv yiem haaix norm deic-bung mbuox daaih gorngv oix zuqc nyanc jaux, nyanc jai nyei jaux fai haaix nyungc jaux naaic nyanc, zorpc jienv funx nyanc liuz nor, ninh aengx nqaeqv duqv nyungc baengc. Maaih deix siang gorngv jienv gorngv dongh wuov muonz wuov, dongh deix, mv, yie mv gorngv haaix hnoi lorqc, mv baac yie mv zuqc gorngv haaix hnoi. Jiex daaih naaiv mv gaengh lauh camv oc. Aeqv, ninh hopv oix nyanc deix jaux naaic, muonz naaic mv nyanc nor jiex 12 dimv jiex mingh nor, daaih oix zuqc hoic aqv nor, oix zuqc maengc, oix zuqc daic aqv nor. Aeqv, ninh mbuo gengh gamh nziex, maaih deix za'gengh huaang daaih nor, jaux maaiz gauh poux yaac mv maaih jaux maaiz hnangv nor. Aeqv, mbuo sienx hnangv nor mv baac mv hitv mbuo hopv liuz ni, mbuo nyanc liuz ni, taux mv hitv ni hnangv nor, za'gengh nqaeqv duqv nyei fai? Maaih deix mv nyanc wuov deix yaac za'gengh daic nyei fai? Mv maaih hnangv nor oc. Aeqv, mbuo mv dungx, mbuo zorqv ziex nyungc daaih mbuo ganh laanh nduov laanh, aeqv, zoux bun mbuo huaang. Mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc nyei mbuo sienx gorngv, mbuo nyei gouv waac, mbuo nyei waac daaih douc jienv daaih gorngv, mienh camv, mienh zoqc, mienh jaaix, janx camv, janx fiuv daix. Aeqv, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv daaih orn duqv mbuo nyei hnyouv nyei oc. Aeqv, mv baac yie mv zeiz gorngv hnangv nor, mv baac zoqc nyei, mv baac mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo zuqc mbungh nyei, mbuo zuqc hnangv hungh jaa gorngv nor mbuox mbuo nor, ninh mbuo buatc haaix nyungc naaic ninh mbuo zaah duqv cuotv nyungc daaih tengx duqv mbuo nyei naaic, mbuo zuqc zorqv daaih tengx deix mbuo seix gaax, tengx jienv mbuo nyei sin zaangc. Nzutc baav gorngv baamh mienh zoux nyei sic, dongh deix qiex naaic baamh mienh zoux cuotv daaih nor, ninh gan wuov qiex daaih nor, mbuo buang jienv nor ninh haih tengx duqv mbuo. Aeqv, maaih deix naaic ninh gorngv ninh mbuo hungh jaa cuotv, ninh mbuo ndie-sai wuov bung wuov, ninh mbuo cuotv daaih gorngv naaic ninh haih nitv mbuo nyei sin nzuih la'haaix, buoz la'haaix. Se gorngv mbuo mingh haaix ndau maaih baengc nyei dorngx fai haaix norm dorngx naaic, nzuonx daaih norm mueiz fai meih oix zuqc nzaaux nzengc buoz-zaux, longc yangh zienv oc, yangh zienv nzaaux nzengc buoz-zaux. Aeqv, buang jienv nzuih, norm kuaaiv ndie naaic buang liuz meih nzuonx daaih meih zorqv daaih meih oix zuqc dorh mingh an jienv longx nyei dorngx fai an zunv dapv jienv haaix ndau ndoh jienv, zaangh jienv mbuoqc fai ndoh longx nyei fai dorh mingh buov mingh fai jopv mingh. Nor ninh mv haih nyiex baengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh nyei sic, Saadaan zoux nyei gong cuotv daaih nor, mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh, Tin-Hungh haih tengx duqv nyei, ninh mbuo longc nyungc ga'naaiv, Tin-Hungh bun za'eix ninh mbuo hnangv nor longc nyungc ga'naaiv tengx duqv nyei. Mv baac se gorngv dongh Ging-Sou gorngv nyei sic cuotv daaih, Tin-Hungh oix laengz jienv waac, Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh zoux nyei sic, Tin-Hungh daaih zoux jienv mingh taux dongh ninh horpc zuqc zoux nyei dorngx, ninh cingx daaih haih dingh, mienh muoz. Wuov weic zuqc Ging-Sou gorngv, nduov wuov, Tin-Hungh ngaengc, laengz nyei ngaengc waac nor, mv maaih haaix dauh zoux duqv, mv maaih haaix dauh dangv duqv. Yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, yie tov kuinx mbuo, maaih deix mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic se dongh mv sienx nyei wuov se mbuo heuc baamh mienh oc. Mbuo sienx nyei naaiv Ging-Sou gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, benx wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo benx Tin-Guoqv nyei mienh mi'aqv, mv zeiz baamh gen nyei mienh. Mbuo buatc ninh mbuo zoux nor, mbuo ziouc gamh nziex caux jienv ninh mbuo zoux. Naaiv mbuo zoux nor hnamv daaih mbuo nyei sienx fim naaic heng haic. Mbuo mau bun Tin-Hungh, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex taux baamh mienh, gamh nziex taux mienh haeqv. Hnangv nor mienh haeqv deix baav hnangv, mienh gorngv haeqv deix baav, maaih deix baav baengc haeqv cuotv daaih hnangv, mv baac dongh wuov Ging-Sou gorngv wuov ni, mborqv domh jaax, ngorc hnaangx, ndau dongz nyei sic. Yesu gorngv, haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh cingx duqv njoux. Wuov nyungc mbuo diev duqv nyei fai? Mbuo sienx gau, mbuo baeqc baeqc sienx gau, mbuo diev duqv, diev mv zungv dongh mv deix deix baav naaiv mbuo zungv diev mv duqv aqv nor, mbuo haih diev duqv nyei fai? Naaiv mv zeiz deix baav, mv zeiz faix nyei sic yie mbuox mbuo mienh muoz. Mv baac naaiv mbuo zungv diev mv duqv nor, dongh deix sic naaic cuotv daaih naaic mbuo diev mv duqv. Se gorngv norm ziangh hoc zungv cuotv naaiv, nyungc mbuo diev mv duqv nor, mbuo hnangv nor zoux, mbuo duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei fai mv duqv? Naaiv mbuo mv hiuv oc. Mbuo zuqc faix fim nyei, mbuo mv baac mbuo zuqc ndongc wuov kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv yie jiex daaih yie buatc dauh fin-saeng, ninh fungx cuotv YouTube, yie zatv jienv nzangc siqv oc, yie zatv jienv nzangc siqv, zatv jienv lingh, haaix zanc ninh yie fungx faaux nor yie buatc dongh wuov dauh ndongc wuov fin-saeng yiem wuov Meiv Guoqv Yauh Sing fin-saeng oc. Ninh zunh doz daaih yie laengz zingh meih camv gorx fin-saeng aah. Meih tengx duqv mienh camv haic, maiv daan tengx yie hnangv. Meih maaih mienh mangc meih nyei cuotv meih nyei fienx nor, mienh za'gengh tengx mienh camv. Meih gorngv gamh nziex Tin-Hungh gauh camv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh gauh jienv jiex, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh zeiz nyei. Yie daaih buatc hnangv nor, yie yaac fih hnangv nyei. Yie buatc gauh jienv jiex mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo mv zeiz gamh nziex dongh mv deix ndongc wuov baamh mienh gorngv nyei waac. Aeqv, mbuo yie fih hnangv nyei, yie orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Yie fih hnangv nyei, yie hiuv duqv gorngv meih gorngv cuotv mienh mangc buatc camv nyei. Tov mbuo mienh muoz bieqc ninh nyei ndongc wuov YouTube gorngv taux Yauh Sing zunh doz, Yauh Sing zunh doz nyei waac yiem ninh nyei jiu-baang ninh fungx faaux cuotv daaih, ninh zunh doz yiem jiu-baang. Ninh gorngv nyei mbuox mbuo jangv coqv hoqc yiem naaiv 17 wuov norm leiz-baaix wuov ninh fungx cuotv daaih oc. Mbuo mienh muoz bieqc mingh mangc. Aeqv, za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv, sienx Yesu mienh nyei hnyouv camv nyei. Mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv, nyutc sin fin-saeng yaac fih hnangv duqv fungx faaux gorngv taux mv deix baengc nyei jauv ninh hnangv haaix nor deix zoux ndongc wuov yiem haaix nyungc haaix norm dorngx fai hnangv haaix nor deix cuotv daaih liuz aeqv, tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv haaix nor la'haic mbuo yaac mangc. Tov mbuo tengx jienv mangc. Aeqv, buatc nor orn mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Yesu mienh, maaih deix mbuo mv kangv muangx mienh zunh doz, mv kangv muangx mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo. Aeqv, mbuo ganh ei mbuo ganh nyei hnyouv oc. Ei mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ganh haiz gamh nziex hnangv haaix nor nor, mbuo haiz hnangv haaix nor deix horpc mbuo nyei hnyouv nor, mbuo daaih ei jienv naaic zoux nor, zuqc baav naaic mbuo gamh nziex nor, mbuo gamh nziex mv deix ga'naaiv hnangv, baamh gen nyei ga'naaiv hnangv, mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Aeqv, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, longc hnyouv daux gaux mbuox Tin-Hungh gorngv dongh mv deix sic naaiv yiem Tin-Hungh daaih fai? Tin-Hungh daaih nor, yie mbuo baamh mienh nor, yie mbuo daaih mv haih aqv. Yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo daaih fungx kaux meih, fungx bun meih ganh liuc leiz, meih ganh tengx yie mbuo hnangv. Yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Yie mbuo weic zuqc yie mbuo se baamh mienh, mv buatc haaix nyungc. Yie mbuo nyei m'zing naaiv mangc mv tong haaix, mv baac Tin-Hungh meih mangc tong nzengc nyungc-nyungc, weic zuqc meih gorngv lingh wuonh meih zungv buatc nor, yie mbuo naaiv mv gaengh buatc jiex lingh wuonh. Meih buatc lingh wuonh meih zungv buatc nzengc. Mienh nyei mbungv-fim mbungv-daux gapv nyei dorngx meih zungv buatc nzengc. Hnangv haaix nor gapv hnangv nor zoux meih ganh zoux daaih. Aeqv, yie mbuo fungx bun meih, se gorngv mv deix baengc naaiv zeix meih nyei za'eix meih zoux cuotv daaih nor, aeqv, tov meih bun yie mbuo maaih noic maaih qaqv diev duqv hingh. Se gorngv mv zeiz meih zoux nyei sic, tov Tin-Hungh meih ganh tengx yie mbuo dangv jienv, yaac mv bun yie mbuo zuqc, dongh yie mbuo sienx Yesu nyei mienh fai Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh naaiv deix naaiv mv bun zuqc. Liuz aeqv, bun yie mbuo maaih qaqv zoux meih nyei zorng-zengx, bun meih haih nyei njang-laangc cuotv bun mienh maanh dongh wuov mv hiuv duqv meih wuov deix buatc. Aeqv, mbuo nyei daux gaux waac fungx bun Tin-Hungh hnangv nor hnangv. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc aqv. Mbuo gamh nziex mbuo taaih Tin-Hungh, longc Tin-Hungh nyei qaqv, longc Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx mbuo. Yiem naaiv maaih dauh nduov wuov dorc mv baac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei jiu-baang fai haaix dauh, Jiem-Cing fin-saeng mbuo jiu-baang fai haaix dauh fungx norm nduov wuov daux gaux nyei guanh bieqc daaih cuotv daaih mv baac yie mv duqv bieqc ninh mbuo guanh, mv hiuv duqv, mv duqv mbuo maaih guanh fai mv maaih. Aeqv, mbuo heuc daux gaux yiem 11 norm yie mbuo mv bung, yiem mbuo norm aeqv, nduoh norm lungh ndorm zanc, lungh muonz zanc, yie mbuo naaiv bung nor 11 norm lungh hnoi zanc nor, zoux bun yie mbuo naaiv deic-bung nyei ziangh hoc nor mv doix mingh nor, 11 norm nor yie mbuo mv gaengh nduov wuov dingh gong nyanc lungh aanx nor, yie mbuo daaih maaih deix naaic, yie mbuo lungh muonz zanc, yie ganh nor yie dingc daaih yiem lungh muonz zanc nyanc biouv lungh hmuangx naaic, fih hnangv nyei hietc norm fai nduoh norm nyei dorngx naaic yie daux gaux oc. Daux gaux weic mv deix baengc nyei jauv, tov Tin-Hungh gorngv zeix Tin-Hungh nyei zoux nyei sic nor, Tin-Hungh ganh bun yie mbuo diev duqv hingh. Hnangv jiex gorngv nor, se gorngv baamh mienh zoux nyei sic cuotv daaih hoic baamh mienh ganh nor, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo dangv jienv, bun yie mbuo mv haih buangh mv deix sic. Aeqv, mbuo tov Tin-Hungh tengx hnangv, mbuo nyei nyungc-nyungc daaih tov Tin-Hungh tengx hnangv, weic zuqc mbuo buangh nyei, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mv gunv maanc sic weic Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh zoux daaih, nyungc-nyungc Tin-Hungh bun cuotv daaih, aeqv, mbuo mv haih zoux duqv yietc nyungc. Aeqv, mbuo kungx mbuo nyei kungx jouh kungx daux gaux mbuox Tin-Hungh, fungx bun Tin-Hungh hnangv. Yie tov mbuo mienh muoz maaih deix gamh nziex cung mingh siangx biaux bieqc lomc la'haiz ziex nyungc nyei naaiv mbuo, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Mbuo fungx bun Tin-Hungh nyei fai? Mbuo oix zuqc bingx nyei, oix zuqc nqaeqv, oix zuqc dangv nyei, oix zuqc mbungh nyei, mv baac mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex cung nor zoux bun mbuo nyei sienx fim naaic hnangv jangx mv bangc kaux Tin-Hungh nor. Aeqv, mbuo bangc kaux Tin-Hungh mv baac dongh wuov mbuo oix zuqc simv nyei, mbuo oix zuqc simv nyei, mv baac mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh ndaangc, fungx bun Tin-Hungh ndaangc, daux gaux jouh Tin-Hungh bun mbuo. Se gorngv yie mau haic, yie mv maaih qaqv, se gorngv buangh daaih nor yie maiv qaqv diev mv duqv nor, tov Tin-Hungh bun yie mv zuqc buangh hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei buonc mbuo fungx bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac sueih Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv Tin-Hungh buatc horpc nyei, mbuo daux dau mbuo nyei daux gaux waac nor, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei mv bun mbuo buangh aqv. Se gorngv mbuo daaih oix zuqc buangh nor, mbuo daaih biaux mv ndutv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo maaih deix naaic ninh gorngv taux buangh zuqc nzuqc dauh hngaqv nor daaih zuqc hngaqv, buangh zuqc wuonh baengc yaac daaih zuqc wuonh baengc, buangh zuqc domh mbaengx mbaang ndapv mbuo daaih fih hnangv oix zuqc bun ndau mbaang ndapv mbuo, buangh zuqc nduov wuov mienh buonv daic fai buangh zuqc haaix nyungc sic daaih hoic mbuo nyei maengc naaiv, mbuo baamh mienh mbuo nyei maengc daaih oix zuqc, mbuo daaih ninh daaih oix zuqc buangh hnangv, mbuo mv haih biaux mv ndutv. Hnangv nor mbuo fungx bun Tin-Hungh oc, fungx bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc nyungc hnangv. Aeqv, mbuo maaih deix yaac mienh muoz yaac maaiz ga'naaiv daaih caangv jienv, maaiz ga'naaiv camv-camv nyei hietv jienv, gamh nziex mv maaih ga'naaiv nyanc fai haaix nyungc ga'naaiv la'haiz. Naaiv mbuo yaac, dauh Yauh Sing fin-saeng ninh zunh doz ninh yaac gorngv mengh nyei bun mbuo. Ninh gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaiz deix ga'naaiv daaih nyanc tengx mbuo nyei maengc hnangv nor, wuov mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, mbuo yaac mv taaih Tin-Hungh, gorngv mbuo mv fungx bun Tin-Hungh, mbuo kungx gamh nziex mbuo nyei orv sin zuqc mietc hnangv, mbuo mv jangx zuqc Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu mienh yietc nyungc jauv naaic yie nor, se gorngv Tin-Hungh longc deix wuonh baengc daaih zorqv yie nyei maengc mingh yiem Tin-Hungh wuov, yie a'hneiv buangv hnyouv haic mingh. Se gorngv Tin-Hungh longc haaix nyungc daaih zorqv yie nyei maengc nzuonx yiem tin-dorngh nor, yie a'hneiv haic. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo mienh muoz mbuo haiz longx nyei fai? Kuh yiem nyei fai? Weic zuqc mbuo nyei maengc nangv haic yiem naaiv baamh gen, mbuo haiz mv longx, haiz nduov wuov zoux gong kouv gau hnangv nor, mv baac zuov taux mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih ndortv maengc nyei ziangh hoc nor, mbuo m'daaih gamh nziex aqv. Wuov nzunc hnoi weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei maengc yiem naaiv nangv haic. Mbuo cingx daaih haiz oix yiem, gunv nduqc haiz kouv mbuo yaac haiz jangx oix yiem. Mbuo siev mv duqv mbuo nyei maengc daic. Liuz hnangv se gorngv nyei maengc naaiv yie funx gorngv Tin-Hungh bun yie hnangv haaix nor buangh nor, yie mv zeiz baac baac mingh corngv nor. Tin-Hungh bun yie buangh hnangv nor buangh, Tin-Hungh bun yie hnangv nor deix ndortv maengc nor, yie daaih a'hneiv buangv hnyouv nyei bun Tin-Hungh. Yie nyei sienx fim yie hnangv nor sienx. Mbuo mienh muoz mbuo nyei maengc hnangv nor deix, mbuo hnangv nor sienx nor, tov mbuo taan deix bun yie muangx. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv oc. Aengx tov orn hnyouv kuinx hnyouv mbuox njiec mbuo mv sienx nyei mienh wuov, mbuo maaih, mv maaih, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo sienx Yesu mienh, nduov, mbuo Iu-Mienh oc, gorngv dorngc mingh. Mbuo Iu-Mienh yiem njiec haaix norm deic-bung, Mbuo nyei mienh nyei waac gorngv mienh camv, jang yie gorngv jiex daaih mv bei, mv gaengh mv bei, gorngv daaih lauh nor la'kuqv deix nyei. Mienh camv, mienh janx camv janx fiuv-daix, mienh camv mienh zoqc mienh jaaix. Mbuo nyei gouv waac hnangv nor gorngv yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv nyei. Mbuo mv dungx ga'nziex cung jiex nduov wuov mbuo gunv nduov wuov bangc kaux hungh jaa ninh mbuo mbenc nyei za'eix tengx mbuo dangv hnangv nor deix mbuox mbuo nor mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv dungx huaang oc. Huaang daaih zoux bun mbuo ganh mbuo Iu-Mienh naaiv fingx naaiv, maaih nzunc baav naaic zoux bun mbuo la'nyauv oc. Maaih deix la'nyauv daaih nor, bun mbuo ganh laanh zoux bun laanh la'nyauv daaih. Meih nduov yie nduov meih nyei ziex nyungc sic nyei cuotv daaih lo haaix yaac haih maaih nyei oc. Maaih deix yaac mv gamh nziex, ba'laqc mv gamh nziex cung mingh. Mingh mingh haaix norm dorngx go nyei lo haaix nzuonx daaih mv hiuv duqv maaih baengc fai mv maaih, hungh jaa heuc taux mbuo lo haaix mbuo yaac zoux heuc mbuo mingh zaah gaax maaih baengc mv maaih se ninh mbuo nqaeqv jienv mv bun buangh. Mbuo nyei hmuangv doic fai hnyangx laangz gorx-youz doic se gorngv ninh maaih nor ninh mbuo dorh mingh zorc, mv bun jiex ganh dauh nor mbuo yaac mv buangv hnyouv, maaih deix mbuo yaac mv buangv hnyouv. Mbuo yaac guaix ninh mbuo lo haaix naaic mbuo mv dungx guaix. Naaiv se jienv haic nyei baengc, za'gengh benx daaih nor za'gengh ndortv maengc nyei baengc. Mv daan yietc dauh hnangv, yietc biauv mienh lo haaix ziex, yietc laangz mienh lo haaix yaac haih maaih mbuo haiz ziex norm dorngx naaic. Ninh mbuo mv dangv laaix ninh mbuo mv dangv yiem naaiv guoqv zaangc nor, ninh mbuo mv dangv, ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei nor za'gengh bun nduov wuov la'nyauv camv nyei. Maaih ziex norm guoqv naaic ninh mbuo mv guon ninh mbuo nyei cih ndaix ciangv nor zoux bun yiem naaic cuotv daaih baengc camv nyei oc. Yiem mbuo jaav-zei guoqv, yiem mbuo jaav-zei guoqv naaiv yaac fih hnangv nyei. Maaih deix yiem naaic nyiec guoqv nyei nzuonx daaih, nduov horqc saeng yiem nyiec guoqv nzuonx daaih gauh camv jiex se dongh deix benx oc, dongh deix benx naaic ninh mbuo zaah zorc deix naaic yiem naaic benx cuotv daaih. Nor tov mbuo mienh muoz yaac mv dungx zoux hnyouv ngaengc oc. Mbuo muangx leiz muangx waac, mbuo yiem haaix mbuo yaac oix zuqc muangx waac. Mbuo zuqc ei jienv zoux. Se gorngv zeiz baamh mienh nyei sic cuotv daaih, ninh mbuo gorngv Zong Guoqv zoux cuotv daaih nyei baengc nor, ninh yaac haih, Tin-Hungh yaac haih dangv jienv nyei. Mbuo fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac haih dangv jienv nyei. Mv baac mbuo mbungh jienv nor ninh haih mv haih zuqc. Se gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic nor mbuo daaih mv haih gorngv aqv oc. Tov Tin-Hungh tengx hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Nduov wuov naaiv deix baengc nyei jauv nor duqv jiex hnoi daaih naaiv nor haiz gorngv camv nyei, mv baac yie mv gorngv faaux naaiv. Ninh mbuo yiem naaiv maaih 190 lengh norm guoqv mi'aqv. Mv hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv aengx faaux taux mbu'ziex norm mi'aqv. Ninh mbuo gorngv 95, mv baac ih hnoi naaiv mv hiuv duqv 90 mbu'ziex norm mi'aqv. Mv bei, yie mv hiuv duqv lungh ndiev naaiv maaih mbu'ziex norm guoqv oc. Yie mv hiuv dingc. Ninh mbuo gorngv 190 norm, 95 norm mi'aqv. A'hnoi yie mangc nor taux mbuo naaic norm guoqv mi'aqv. Ih zanc naaiv maaih ziex norm guoqv za'gengh gamh nziex, za'gengh nduov wuov seix haic, daic mienh camv nyei oc. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc fungx nzengc bun Tin-Hungh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh wuov mbuo mv sienx nyei wuov deix mbuo yaac mv dungx ngaengc hnyouv, mbuo mv dungx, ninh mbuo mbuox mbuo mv dungx mingh haaix go, mv dungx cuotv haaix, mv dungx mingh nduov wuov haaix norm dorngx nziaauc nor, mbuo oix zuqc nduov wuov muangx waac. Muangx waac nor seix gaax, mbuo mbungh jienv, mbenc jienv, mbuo nduov wuov ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, mangc gaax mbuo haih dangv duqv fai mv duqv oc, haih nduov wuov mv zuqc buangh mv deix baengc nyei fai hnangv haaix nor deix naaic mbuo dangv jienv, mbuo mbungh jienv nor gauh longx jiex. Yie tov kuinx mbuo mienh muoz njiec mbuo naaiv. Tov nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv njiec beu jienv mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, beu jienv mbuo Iu-Mienh, mv gunv sienx fai maiv sienx, beu jienv mbuo mouz dauh, bun mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv Tin-Hungh oix liouh jienv mbuo nor, mbuo Iu-Mienh naaiv fingx maiv zuqc buangh. Yie tov Tin-Hungh beu jienv mbuo yietc zungv dongh wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv gunv haaix fingx yaac fih hnangv nyei, bun mbuo dauh dauh laanh daux gaux weic laanh, bun mbuo haih maaih qaqv hingh duqv jiex dongh mv deix baengc, bun mbuo fungx nzengc bun Tin-Hungh. Gunv Tin-Hungh bun mbuo zuqc buangh nor mbuo a'hneiv nyei. Yie hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh bun mbuo zuqc buangh, mbuo m'daaih zuqc buangh. Tin-Hungh mv bun mbuo buangh nor mbuo mv haih buangh. Yie hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mv baac mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac, mbuo zoux jienv mingh. Mbuo mv zeiz gorngv gengh gamh nziex haic, oix zuqc hnangv haaix nor nor zoux. Mbuo yaac mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc mbungh nyei, mv baac mbuo zuqc fungx bun Tin-Hungh gauh camv jiex, gauh jienv jiex deix dongh naaic oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv mv deix jauv naaiv ninh hnangv haaix nor cuotv aqv. Mbuo oix zuqc faix fim taux mbungh jienv mbuo nyei sienx fim gauh jienv jiex oc, mbuo mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz caux jienv yie muangx. Tov mbuo mienh muoz nduov wuov Haaix dauh maaih haaix nyungc waac orn hnyouv nyei waac nor, tov mbuo fungx cuotv oc. Yiem naaiv YouTube fai yiem Facebook nor, mbuo fungx cuotv daaih laanh kuinx laanh nyei hnyouv oc. Laanh orn laanh nyei hnyouv, bun mbuo dauh dauh maaih baengh orn yiem Tin-Hungh, maaih baengh orn nyei mbuo Iu-Mienh naaiv fingx, bun mbuo dauh dauh haih duqv baengh orn nyei yiem. Laengz zingh camv haic, yie gorngv njiec mbuo naaiv oc. Bye bye meih mbuo mienh muoz oc.